Haino hai romjagukha Bangladeshi Chattarpur thanani police bai. Chattarpur thanani bising khopjak Rajendra Nagar Tila tei Kali Krishna Nagar ni kwcharo KK Nagaro tongnai Monir Hussain ni nogo laithanai kisaswk sal romwi Bangladeshi tongwi tongphaio hwnwi huijak koktwma manmani Chattarpur thanani police. Sangrong salni horo a huijak koktwma manwi Chattarpur thanani police amchaini BSF, BOP tangphangrok bai kwrwng laikha tei borokni chaitokmung bai police tei BSF ni kwthalaimungni bisingtwi abiyan khwlaiwi horni damsa tamwi tongma jorabo KK Nagaro tongnai Monir Hussain ni nok gerep laikha. Gerebwi bini nogo manwi laikha Bangladeshi no. Bangladeshi no romwi tubukha police. Bangladeshi ni mung Abdul Mohammad Bathan, buphani mung Kala Mia. Phasalo Chattarpur thanani OC Parthonath Bhumik koktwma thumnani bwskango Bangladeshi romjakmani no twiwi khuk khengkha. স্যার, আমরা শুনতে পেয়েছি একজন বাংলাদেশিকে আটক করেছেন আপনার থানা এলাকায়, কি বলবেন? আমরা গতকাল 23-24 রাত্র আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে কেকে নগর এরিয়াতে একটা বাড়িতে একটা বাংলাদেশি আছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা ওই এলাকার যে BOP, BSF BOP, বিওপিকে ইনফর্ম করি যে একটা রেড করা হবে। তো অ্যাকর্ডিংলি তারা আমাদের সাথে জয়েন্ট রেড করা হয়। রেড করে কেকে নগর, রাজেন্দ্রনগর টিলা, কালীকৃষ্ণনগর, কেকে নগর যেটা বলা হয়, ওইখানে মনির হোসেনের বাড়িতে রেড করা হয়। রেড করার পরে ওইখানে আব্দুল মোহাম্মদ বাথান, বাবার নাম কালা মিয়া, বাড়ি বাংলাদেশে, একটা লোককে পাই। ওই লোককে আমরা অ্যারেস্ট করি। Sangrong salni horo BSF sebo khlainai rokno logio twiwi Chattarpur thanani police abiyan khlaikha. Abiyan khlaimungni jorao tongo SI Bijoy Chakraborty, OC Parthonath Bhumik khobwi juda juda police tei BSF rok. Romjaknai Bangladeshi Abdul Mohammad Bathanno police remand sanwi phasalo dorbar nogo tisajaknai hwnwi sakha Chattarpur thanani OC Parthonath Bhumik. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি, প্রিয় সবার লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kuplungwi tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter.